Wagezaho tema aha, have have have. Nyine za wapi? Umva rero, zana ikintu dutarera ko ngaho, zana ikintu ngaho. Ete usasau aho. Oya, icyo turakigira abanzirizi. Zana ahubwo igifuko kimwe ngaho. Iri nta na kimwe kirimo. Shusha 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 shusha. Hari ngaho mu mabanda. Apa kwari umuti azi ngene bizimvye 66. Buranasi. Buranasi. Ibintu byose mukora aho bikorera hose baba babibona, ushatse woreka. No mu mabanda. Ntaco. Nizo nyene niyo nyene ibiri. N'uyu. Iki nta na kimwe kirimo. Iki ni ubuzenge gusa, ubu ni ubwo ku munege. Ni ubuzenge bwonyine. Ubu nta burimo. Nta na kimwe narabe. Igiti gicanira. Turagiharura bigeze uko byegetswa hejuru. Hari n'inoti ya suwasa igitenge kimwe. Ngombwa. Umuntu yabivuze. Aragwara umurindi w'amaraso. Shiraho ngaho. Mera ngaho. Arabitsinda ye. Ibi ni bingahe? Mwene vyondo uyu. Uyu mwene. Ntaco, nta kibazo. Ava tugire hano naho. Aragwara umuti. Kabura nyine bagira aho nyine. Reka tubagira aha nyine. Asha.